Sebutin kata yang akhirannya ing. Oh, adu mekanik pengetahuan, Dek. Kening, pening, resleting, kesleting. Kesleting. Kesleting sapi itu rasane malah deker. Ternyata adu mekanik sound, Dek. Sebetulnya lelah adu mekanik mulu. Gitu doang lelah. Lelah di bahasa Jawa apa sih? Kesel. Oke. Lah, kok lu membiarkan begitu aja sih? Kena dia. Membiarkan bahasa Inggrisnya apa sih? Letting, Nah, kalau digabung jadinya kesleting. Kesleting sapi itu rasane malah deker. Takok konco teko malah bisa koreksi.